Чӑваш Енре 50 яхӑн халӑх театрӗ. Шайӗҫӗ пӗрре те профессионал театрӗнчен кая пулмалла мар. Ӑсталӑха ӳстерме майӗсем те пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн вӗренесшӗн ҫынсем. Ҫапла курссем кӑна туни сахал. Ӑна пӑшӑрхантараканни татах та пур. Укҫа ҫине куҫарни вӑл вӗсен культурӑпа искусствӑн шайне чакарать. Тепӗр чухне ыр сӑмах ҫӗрсумран та хаклӑрах. Артистсем вӗсем вӗт ачасем пек. Вӗсем режиссер аллинче. Ытти вара йӑлтах чунра упранать. Интереслӗ пулсан каласа парап. Ҫитес тунтикун каҫхи 8:30 самана кӗрекинче Нина Панина.